Ei bidiyó sombonde kessú hotá hoó zadde eriya. Hás gorí añárar koum, iín oinno koum loi añárar koum loi beci bec kom. Toi zibá uggúa niki maiyafua dalale besi félaiye, besiyóre Kacmiror uggúa maincóre. Toi héndilla maiyafua ibá no, házaró mela fuain dalal ókkole Kacmiri olaré, Kacmiri to hás gorí musolman. Toi aziya maiyafuaré zulum goijjé no gorí Allaye dekké, kintu hás gorí Kacmiri hodin musolman. Toi añárar Rohingya dalal ókkole héndilla házar házar mela fuain 2012 baade lóti Indiyar ziín Hindu asé, Hinduré besi félaiye de héndilla beci asé. Yar baade Indiyar mazé hodún ziín Sik asé, Sik fori tori matát diyaré dari dari lamba gorí, hono musolman no, híin hodún de Yahudi Nasara. Héndilla Sikoré besi félaiye de beci manúic asé. Beci maiyafuain asé, añárar Rohingya maiyafuain. Toi abar forottún Kacmirire besa cúru goijjé de. Toi e Kacmirire besa cúru goillé yó kintu Kacmiriye hono aziya Rohingya maiyafuaindóre honotte zulum no goré. Toi no goré kiyólla híyan garanti di kiyólla hoóir. Aziya hono ibáre zulum goijjé, uáre zulum goijjé, híyan mani geri hoiddé no. Añí ódde Kacmiror mazé nize baze ek bosór foijjonto accílam. Kacmiror mazé bout zagat giyí. Héndilla añárar Rohingya maiyafuain bout lof fai de asé Kacmiri ókkolor átor mazé. Toi ekka de uáno Kacmir loiyaré, Kacmiri manúic loi, yátoba Kacmiri zaga ziyán asé yían loiyaré añárar loi ekka bec kom. Toi bec kom de hísafe solasol, hás kam, héndilla, ki hoó, hotábattára, hár ekkán bec kom. Ei hísafe Rohingya maiyafuain adikka entún dalal ókkole loi zai, bail tail di, yátoba maa bafe biya di no fare, héndilla loi zagói. Maa bafe yó razi kúci ói de félaiye. Héndilla maa bafe razi kúci ói de beci asé. Ar kessú kessú dalal ókkole bail tail diyére loi zade asé. Toi héçe loi zai baade hono azi hono Kacmiri ókkole hono zulum goré de no. Ó gom no lage de. Kiyólla hono egana gucthí nai. Yátoba aiyaré toratori uggúa eddin tákiyaré maa baf sai fare de hén zaga no. Egana gucthír fúañti aiyaré ekka hotábattára hoi fare de héndilla uggúa dháke egana gucthí nai, héne kessú ocánti lage. Toi ar héçiyar solasol loiyaré, héçiyar hás kam loiyaré, añárar hás kam loi, añárar solasol loi beci bec kom. Toi aziya maiyafua ibáre loi giyé, kintu maiyafua ibá uggúa gorib maincór zí óit fare, maiyafua ibáre dalale besi félaiye, naki nize baze kúci ói giyé, híyan Allahu alam, Allaye dekké. Toi kintu dekíle fet furibó, hás gorí dekíle fet fure. Toi héndilla hodún Kacmirir átot foijjé, zamair átottún aigiyé goi, Kacmirir átot foijjé. Kintu átot foijjé de ítara ódde cúndor gorí rakíbo. Mani mui yián dóilla faiyum de, Kacmiri ókkole beci muhábbot goré, beci ador goré. Toi beçiyain dó, Kacmiror beçiyain dó óiti, beçain dó óiti, hás gorí beci ador muhábbot goré Rohingya ókkol lof faile. Kintu ekka hotá óilde uáno gom no lage. Egana gucthí dure, maa baf lon no far, bái beradar lon no far, héne bekkúnottún ki lage? Ocánti lage. Mui nize baze lof faiyum de, añárar uggúa de Kacmiror mazé accílam de thaimor mazé, Kacmiri uggúa fuañijja, uggúa no bout fuañijja óil, héçe uggúa fuañijjar sañsai uggúa añárar Rohingya maiyafua biya goijjé. Héçe beci issá uttoror maiyafuain, añárar Arkanor Mongdur uttoror beci issá. Fukkulor hárir házzon uttoror beci issá. Añárar Mongdur doin hárir beci hom. Toi lof faiyé de añárar uggúa fúañijjar sañsai biya goijjé de, héndilla uggúa noó, bout lof faiyé. Héçe bútore kessú kessú perecani hálot mazé lof faiyé de hondilla. Mani híbi héndilla maiyafua uggúa lof fai giyé de. Hás gorí añáre dekíyaré ítara mani sukor faní zar zar sári di féle. Kiyólla azi honó tará ocánti de, hái loi nofarer de, híyanolla noó. Sirif uggúa mani decóitta manúic atikká dikké hénge ar uggúa tarattún ki aizagói dibo? Dilor mazé uggúa mani ocánti aizagói dibo. Héne. Toi ibá surot hotá lamba ói zargói. Toi maiyafua ibáre zulum goijjé hoódde híyan Allahu alam, Allaye dekké. Toi héndilla beca beci maiyafuain ókkol asé Kacmir hoódde híyanor mazé, añárar Rohingya maiyafuain házar házar asé. Toi kessúttun dil mon boi giyé goi héçe, ar kessúttun dil mon no boiyé, no boiyé de ítara mouka faile montor sur gorí aizagói. Héndilla beca beci aigiyé goi de asé sur goríyaré, rasta siñile montor, mouka faile montor. Ar kessú mani héçe dil mon boi giyé goi, héçe zindigi haçar fuañcon ói giyé goi. Eén uggúa maiyafua lof faiyé de, ki hoó, maiyafua íbattún fuain ó tin zon accíl. Fuain suain hédduró teri. Toi maiyafua íba rasta faiyé montor aigiyé goi Bangladecór kemor mazé. Aiyé baade abar fitin prai 2-3 mac foijjonto eçe accíl, 2-3 mac, 4 mac. 2-3 mac, 4 mac baade mani ítarar dó acá dó félai dile hondilla, Kacmiri ókkole añí nize lof faiyí, héçiyar manúic híinore, ítarar dó acá félai dile hondilla. Ar giyé furai giyé ar no aibó deri. Abar 3-4 mac fore maiyafua íba zamair loi kontek goijjé. Zamair loi kontek gorí zamaire hoódde, añí aizagói boi, añáttu beci feth furer, añár fuain suain dólla. Añí aizagói boi, añáre kessú hossá fissá do. Hénke abar zamai ókkole hossá fissá bori diyé, maiyafua ókkol de giyé goi. Héndilla yó asé. Etolla hoóidde, toi iín to hodún musolman, Kacmir hoóde yián musolman eriya, musolman dec, musolman zaga, bekkín musolman. Maiyafuain biya dile yó de musolman ókkole zindigi gorér. Ar hodún asé de, añárar Ruáingga dalal ókkole síkore besi foillé. Te besiyaré síki biya goijjé, biya cádi goríyaré boddin banai foillé. Hindure besi foillé, Hindu biya cádi gorí boddin banai foillé. Híinottún fuain suain ór, héndilla beci asé, híin bekkín boddin. Te etolla hás gorí, iín añárar koumoré hoó zadde hás gorí. Ziín hás gorí Indiyar dalali gorédde manúic ókkol asé. Iínoré dóriyaré onora zeddúr faro eddúr ítarar kessú buzó. Maiyafuain ókkol loi ziyaré héndilla Hindur edde síkore no besibólla. Ar yáto babbere Kacmiri musolman ókkolor besileyó, Indiyar musolman ókkolor besileyó, mani bola zuri no. Zodi maa bafe eçé biya cádi di no farer, héndilla maa bafe razi kúci ói dedde óile, hítara yó maiyafuain diyó razi kúci ói zadde óile, híkka mazé to zenten híyan luwa zaibou, híyan goillé aró suwab óibo. Zodi bola zuri báil daháiyaré, laloc daháiyaré zodi loi zadde óile, maiyafuainor zindigi hóraf óibo de hóraf óibo. Te zodi héndilla zodi gari koumor átot foredde óile hálot keén óibo, onora ekká hás gorí bekkúne báfi zo. Acá gorí hotá.